أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. Tentoo be Ala ye, tentoo niŋ kamanimankutoo, a be ate Ala yaa dammaa. Wo koolaa m be seedeyaariŋ ko batu mansa wo mansa te keeriŋ tooɲaa kaŋ niŋ a maŋ ke ate Ala ti. Aduŋ m be seedeyaariŋ ko kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ala la joŋo le mu a ti, aniŋ a la kiilaa le mu a ti. Kisa niŋ neemoo be a ye, aniŋ a la sahaabalu, aniŋ a la bunduŋ kewolu, aniŋ a la nomoɲoo seneŋolu mennu keta mu'minoolu baamaalu ti, aniŋ moo wo moo bulata i la sinnoo nooma fo janniŋ Ala be bankoo keetaa la. Alamaa Ala ye m bula wo joŋolu ɲiŋ kono. Wo bota a la, baadiŋ misilimoolu, bii sunkaroo tili 18, sankaroo meŋ keta, saŋo meŋ keta kiilaa la hijira to, sanji 1440. Ɲiŋ si ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a si kummaayaa baake. Niŋ siinaa, niŋ tumalaa wo tumalaa, m be ɲiŋ kari baalu kono, m be ɲiŋ waati buuɲaariŋolu kono, waatoolu mennu ye a loŋ ko fisamanteyaa baalu le be jee, Ala batoolu be jee mennu ye a loŋ ko i siifaa siyaata, n si naa n si ɲoo hakkiloo bulandi waati doo. Niŋ a be wo ɲaama, bii n lafita ka ɲoo hakkiloo bulandi kiitiyo doolu la, aniŋ fisamanteyaa doolu la, mennu ye a loŋ ko i be dendiŋ sunkaroo la tili 10 labaŋo la. Baawo sunkaroo, a bee mu karoo le ti meŋ ye a loŋ ko fisamanteyaa be a muumee bee le to, niŋ i ye a jiibee. Sunkaroo suuta wo suuta, Ala Taalaa subhanahu tabaraka wa taala, a ye joŋolu le soto mennu ye a loŋ ko a ka i kamforoyandi dimbaa la. Sunkaroo luŋ wo luŋ, niŋ a tara joŋo ye a suŋ, fisamanteyaa le be jee meŋ ye a loŋ ko a warata baake le. Bari niŋ i naata a jiibee, 10ŋ fele, a tambita, 12ŋo fele, fo saayiŋ tili 8 m be wo le kono, silaŋ feŋ maŋ tu n niŋ 10 labaŋo teema fo tili 2 doroŋ walla tili 3. Niŋ a be wo ɲaama, a si kummaayaa baake, n si naa n si ɲoo hakkiloo bulandi kuwo doolu la, sunnoolu la, aniŋ kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a tarata niŋ ɲiŋ tili 10 labaŋo naata, a ka muŋ kuulu le ke, a ka mennu baara jee, baawo ate le mu n na yaakaarilaa ɲimmaa ti sallallahu alayhi wa sallam. Niŋ a be wo ɲaama, ɲiŋ tili 10 labaŋo meŋ felentiŋ a ka naa naŋ, ate le mu tili 10ŋolu bee fisamantewo ti, baawo sunkaroo tili 11 fisamanteyaalu be jee le, la shakka. Fulanjaŋo fanaŋ a bee mu fisamanteyaa le ti, ko ŋa a fo ɲaameŋ, bari tili 10 labaŋo, ate le fisamanteyaa wara baata. Meŋ ye a fisamanteyaa warandi, wo le mu ɲiŋ ti ko Ala subhanahu tabaraka wa taala, a la kiitiyo, kiitiyo meŋ ye a loŋ ko a be tobendiŋ ne, a ye a landi keɲaa meŋ ɲaama, wo le mu ɲiŋ ti ko sunkaroo la ɲiŋ tili 10 labaŋo, a ye suuta le maabo jee, suutoo meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko laɲinoo suutoo, wo le mu Laylatul Qadr ti. Ate Laylatul Qadr ɲiŋ, fisamanteyaalu be jee meŋ ye a loŋ ko a warata baake. Ate Laylatul Qadr ɲiŋ, ka a naata Qur'aanoo kono ɲaameŋ, a batoo mu luŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ate le batoo fisamanteyaata luŋolu bee ti, walla i si a fo suutoolu bee ti, niŋ i ye a jiibee. Wo le ye a tinna a suutoo ɲiŋ ye fisamanteyaa baalu le soto. Ala ko Qur'aanoo jiita a ti suutoo ɲiŋ ne la, baawo a naata Qur'aanoo kono, Ala ye a koyindi, a ko, "Inna anzalnahu fi laylatil qadr." Ntolu ŋa ɲiŋ Qur'aanoo taa ŋa a jindi Laylatul Qadr suutoo ɲiŋ ne la. Wo lonnaalu ko wo le mu ɲiŋ ti, a jiita Qur'aanoo muumee la bee jiita ka bo naŋ Lawhil Mahfuz ka naa Baytil Izza, wo le mu malaayikoolu mennu ka safeeroo ke, i be daameŋ to sanfata warooloo ɲiŋ to, saŋo ɲiŋ to jaŋ. Wo koolaa Qur'aanoo naata naa domandiŋ domandiŋ jii kiilaa kaŋ alayhi salatu wassalam sanji 23. Niŋ kuwo keta, Qur'aanoo si naa a si jii, niŋ kuu meŋ keta, suuloo keta a la waatoo meŋ na, a si jii, wo la fo Qur'aanoo bee naata a bee jiita kiilaa kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Woto ka a yitandi ko yaara ɲiŋ suutoo le fisamanteyaa, muŋ ne ye a fisamanteyaa warandi, a be kuwolu kono mennu ye a la fisamanteyaa warandi, wo le mu ɲiŋ ti ko Qur'aanoo jiita ɲiŋ suutoolu la. Qur'aanoo keta kitaabu ti meŋ ye a loŋ ko barakoo be a la kuwo to baake de. A jiita suutoo meŋ na, ate suutoo le fisamanteyaata suutoolu bee ti. A fota daa meŋ na, wo daa le fisamanteyaata daalu bee ti, baawo wo le mu daa ti meŋ ye a loŋ ko Qur'aanoo niŋ a fota daa meŋ na, malaayikoolu ka naa le, baawo kiilaa ye a fo ɲaameŋ alayhi salatu wassalam, malaayikoo si naa fo a si a daa taa, a si a bula wo daa ɲiŋ kono. Ate le mu Ala too finkoŋolu bee fisamantewo ti, alal itlaqi, Qur'aanoo le mu wo ti. Qur'aanoo niŋ meŋ ye a tanka, ate le mu moolu bee fisamantewo ti, moo meŋ ye Qur'aanoo taa, a ye a tanka, wo koolaa a ye moolu karandi a la, ate le mu moolu bee fisamantewo ti. I ye a loŋ Qur'aanoo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko fisamanteyaa be a la baatu. Bari niŋ a denta feŋ wo feŋ fanaŋ na doroŋ, i si a je a la fisamanteyaa ye taa, a ye sawuŋ ka taa ka wo feŋo ɲiŋ to. Wo le ye a tinna baadiŋ misilimoolu, ɲanta kumbandiroo ke ɲiŋ Qur'aanoo la. Niŋ i naata a jiibee ɲiŋ sunkaroo kono, kiilaa tarata alayhi salatu wassalam, Jibril ka jii a kaŋ sunkaroo muumee la bee la, a niŋ a si Qur'aanoo taa, i si a karaŋ ɲoo fee. Yatadaras. Ka a naata hadithi Ibn Abbas to ɲaameŋ. Kiilaa tarata alayhi salatu wassalam, Qur'aanoo jiita a kaŋ ɲaa wo ɲaa, ate le mu moo ti meŋ ye Qur'aanoo taa ka a futandi hadamadiŋolu bee ma. Bari hani wo Jibril ka jii a kaŋ sunkari wo sunkari, a niŋ a si Qur'aanoo ɲiŋ taa, i si a muraaja'a, i si a muraaja'a ɲoo fee fo janniŋ sunkaroo ɲiŋ be baŋ na. Kiilaa tarata wo le ɲaama sallallahu alayhi wa sallam, fo sunkari labaŋo meŋ a ye a suŋ, Jibril jiita a kaŋ, a niŋ a ye Qur'aanoo taa, a ye a futandi siiɲaa fula. Wo to niŋ a be wo ɲaama sunkaroo, yaa Rab, karoolu bee Qur'aanoo ɲanta ka karaŋ, bari a ɲanta ka karaŋ karoo meŋ bee kono, meŋ fisamanteyaata a bee ti, wo le mu ɲiŋ sunkaroo ti. Wala moo foloolu niŋ i ye i jiibee, a lonnaa kundaa le mu, a Ala batulaalu le mu, sako hani lonnaalu mennu ye a loŋ ko karantaalu tarata i bulu, i ka moolu taa i ka i karandi, i ka i londi, niŋ sunkaroo naata doroŋ, i ka wo karantaalu taa le i ye i sembendi foloo, i ye i kuŋo taa, i ye i ɲaa taa, i ye a loo Qur'aanoo kaŋ ka a karaŋ betek. Niŋ i naata misaaloo taa, i ye a jiibee Imam Shafi'i rahimahullah, a keta lonnaa kundaa to moo baa ti, a keta moo faramansariŋ baa ti. I ka a tara nuŋ niŋ ɲiŋ sunkaroo siita a ka Qur'aanoo taa ka a karaŋ siiɲaa 60. Wo le mu suutoo a si a jindi, tiloo a si a jindi. I si a loŋ ko wo to moolu tarata le mennu ye a loŋ ko i ka katoo ke baake ɲiŋ Qur'aanoo la kuwo to. Wo le ye a tinna misilimoo i ɲanta i ye feeroo bee ke ɲiŋ sunkaroo kono, i si busy ɲaa wo ɲaa, i ɲanta le i ye feeroo bee ke ɲiŋ Qur'aanoo ɲiŋ. I fanaŋ ka feeroo taa, i ye niyo taa, i ye a tarandi i faŋ ye jee. A dooyaata ɲaa wo ɲaa, i ye a borondi siiɲaa kiliŋ. Niŋ i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ka a karaŋ noo le, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, i ɲanta janniŋ sunkaroo be baŋ na, i ye a taa i ye a jindi. Baawo wo mu sunnoo le ti, sunnoo meŋ ye a loŋ ko kiilaa niŋ Jibril sallallahu alayhi wa sallam, alayhima salamu, itolu le tarata i ka a baara. Haa. Idan niŋ a be wo ɲaama, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, i ɲanta i ye a jindi hani siiɲaa kiliŋ. Niŋ a tara i te a karaŋ noo la, i si feeroo ke, i ye sali alimaamoo kooma, alimaamoo meŋ ye a loŋ ko a be Qur'aanoo karaŋ na biriŋ a kuŋ fo ka naa kii a labaŋ dulaa la. I si a je baawo niŋ a tara i maŋ a karaŋ noo, bari i fanaŋ be a lamoyi kaŋ. Insha Allah, niŋ Ala sonta, karannaa ye baraajoo meŋ soto, i fanaŋ be wo baraajoo ɲoŋo soto la. Idan wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. A be ɲiŋ suutoo la fisamanteyaalu kono meŋ warata baake. Ala ko ate le fisamanteyaata suutoo kari 1000 batoo ti. Ala ko laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Ate fisamanteyaata kari 1000 batoo ti, meŋ si taa fo sanji 80 ɲoŋ. Niŋ Ala ye meŋ mantaa beŋ, i ye ɲiŋ suutoo taa, i ye a loo Ala kamma la, Ala ye a baraajoo ɲiŋ taa, a ye a muta i ye. Wo suutoo le, wo le batoo fisamanteyaata, niŋ Ala ye a muta meŋ ye, wo le fisamanteyaata ka tambi kari 1000 batoo ti, meŋ si taa fo sanji 80. Teŋ fisamanteyaa la meŋ ye a loŋ ko Ala ye a kerekere kiilaa la ɲiŋ mantoolu le ye, sallallahu alayhi wa sallam. Ala naata naa suutoo ɲiŋ taa, a ye a mankutu ko suutoo le meŋ ye a loŋ ko barakoo le be jee, fi laylatin mubarakatin. Inna anzalnahu fi laylatin mubarak. Suutoo to, suutoo meŋ ye a loŋ ko barakoo le be faariŋ jee tepa, baraka siifaa ɲaadii le mu. Ala faŋo ye meŋ taa a mankutu ko barakoo le be jee. Wo le ye a tinna misilimoo ɲanta a ye durukoto baake. A ye feeroo ke ɲiŋ barakoo a kana fo a la. Wo si ke noo barakoo ti kuu wo kuu to. Barakoo be waramaa baa, Ala ye mantaa beŋ. A ye baraka ke i la kuwo to, i la baara ɲimmaalu to fo i ye duŋ arijana. Baawo misilimoo ka feŋ wo feŋ ɲini duniyaa kono jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko arijana, jee le mu labaŋ dulaa ti. Barakoo meŋ ye a loŋ ko Ala si meŋ nootindi a la duniyaa kono jaŋ, a si baraka ke i la waatoo to, a si baraka ke i la naafuloo to, a si baraka ke i niyo to, a si baraka ke i la soto feŋolu to, i wuluu feŋolu to, a si baraka ke i la londoolu to, a si baraka ke i la kuu wo kuu to, kuu wo kuu niŋ a tara barakoo ka kuŋ jee le. Ala si barakoo taa, a si a duŋ noo i la kuwo ɲiŋ to. Wo le ye a tinna Ala ko suutoo le meŋ ye a loŋ ko barakoo le be faariŋ jee. Alamaa Ala ye m bee mantaa beŋ wo barakoo ɲiŋ. A naata naa suutoo ɲiŋ taa, a ye a mankutu, a ko malaayikoolu ka jii jee, a jamaa baa, tanazzalul malaika. Baawo m bee ye a loŋ ne ko malaayikoolu le be Ala bulu mennu ye a loŋ ko i ka jii, doolu ka sele. Wo mu saŋo bee le ti. Haa, a naata hadiisoo to kiilaa ko, yata'aqabuna fikum malaikatun bil layli wa malaikatun bin nahar. Suutoo malaayikoolu niŋ tilibulaa malaayikoolu i si ɲoo faliŋ faliŋ. Subaa doolu ye jii, doolu ye sele. Alansaroo doolu ye jii, doolu ye sele. I ka tara ɲoo ye teŋ ne doroŋ, waati wo waati. Niŋ i futata Ala kaŋ, Ala si i ɲininkaa, ali ye n na joŋolu tu ɲaadii? I si a fo i ko n naata le ŋa i tara i be saloo la, n bota jee ŋa i tu i be saloo la. Wo le ye a tinna ɲiŋ salawaati fuloo mennu ye a loŋ ko i kummaayaa baata le de, kiilaa ko man salla al-baradayni dakhala al-janna. Niŋ meŋ ye ɲiŋ salawaati fuloolu sali, i maarii be duŋ na arijana, wo le mu subaa ti aniŋ alansaroo ti. Idan niŋ a be wo ɲaama saŋo muumee bee, malaayikoolu si jii. Bari niŋ i ye a je Ala ye ɲiŋ suutoo taa, a ye a kerekere ko malaayikoolu ka jii jee, woto yaaroo ka a yitandi ko malaayikoo meŋ ka jii ɲiŋ suutoo to, wo le siyaata ka tambi suutoo koteŋolu ti. Wo le ye a tinna malaayikoolu la jiyo la siyaa saaboo kamma la, wo le ye a tinna Ala ye a taa a ye a mankutu, a ko tanazzalul malaikatu. A ko a banda daŋ wo la, a ko wa ruhu, wo le mu Jibril ti alayhi salam, a fanaŋ ka jii ɲiŋ suutoo la ka naa bankoo kaŋ. Idan ɲiŋ suutoo mu suutoo le ti meŋ ye a loŋ ko a neemoo ka wara baake le, baawo Ala la neema malaayikoolu niŋ wolu jiita doroŋ, wolu niŋ neemoo dammaa le ka jii. Niŋ i be sali la, i niŋ neemoo le be sali la, i niŋ kayiroo le be sali la, joŋolu la baara ɲimmaalu, joŋolu la fisamantiyaalu, i niŋ wolu le be sali la ka taa Ala kaŋ subhanahu tabaraka wa taala. Ala naata naa suutoo ɲiŋ taa, a ye a mankutu ko kiisoo le be jee. Haa, salam, kiisoo le be jee. Ala ye a kiisoo, wo le mu muŋ ti? I be kiisa la kuu wo kuu, niŋ a tara toora kuwo le mu a ti, masilaŋ kuwo le mu a ti, niŋ a tara kuu wo kuu, hadamadiŋo koŋ kuwo le mu a ti, hadamadiŋo maŋ lafi a la, a ka bori a la, Ala si i kiisandi a la. Salam, salamun hiya, Ala ye a fo bi sighati nakira. Wo le mu ɲiŋ ti ko kiisoo le mu, a maŋ a fo kiisoo siifaa ɲaadii le mu a ti. Baawo niŋ alif niŋ laamoo dunta a kaŋ, i ka a fo wo le ma'rif. Bari a ko salamun, a ye a taa le, a ye a bula cancaŋ. Kiisoo siifaa wo siifaa, a bee kunta jee. Ala si i kiisandi noo kuuraŋo la, Ala si i kiisandi noo naafikiyaa la, Ala si i kiisandi noo kaafiriyaa la, Ala si i kiisandi noo fuwaariyaa la, Ala si i kiisandi noo jahannama la, Ala si i kiisandi noo kuu wo kuu niŋ a tara hadamadiŋ kundaa to moolu maŋ lafi a la. Kiisoo le mu, ɲiŋ suutoo mu kiisoo suutoo le ti. Wo to a si kummaayaa baake misilimoo si feeroo ke, niŋ Ala ye a la batoo muta ɲiŋ suutoo la, a si a bulandi moolu kono mennu ye a loŋ ko a si kiisi i ma, Alamaa Ala ye m bee ke wo joŋolu ti. Ala naata naa suutoo ɲiŋ taa, a ye a mankutu ko suutoo le meŋ ye a loŋ ko kiitiyolu Ala ka i bee taa, a ka i fatanfansi, a ka i bondi ɲoo to ɲiŋ suutoo le la. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Lonnaalu ko wo le mu ɲiŋ ti ko, i ko Ala si saŋ wo saŋ, niŋ a tara Ala ye kuwolu meŋ taa, a ye i laɲini ko i be ke la ɲinaŋ saŋo, ɲiŋ saŋo meŋ ka naa. Ala si a jiindi malaayikoolu kaŋ, ɲiŋ suutoo le mu wo kuwolu bee ka taa, i ka jii malaayikoolu kaŋ, ko moo kaari be baŋ na, moo kaari be wuluu la, moo kaari a be harijee la ɲiŋ na, moo kaari ɲiŋ kuu kaari be a soto la, a bee ka kuŋ ɲiŋ suutoo le kono, Ala ka a bee jiindi ɲiŋ suutoo le kono. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Ala naata a ye suutoo ɲiŋ fanaŋ taa, fisamanteyaa be jee meŋ ye a loŋ ko a warata baake. Kiilaa ye a koyindi alayhi salatu wassalam ko junube kafaroo le be jee. Kiilaa ko niŋ meŋ ye ɲiŋ suutoo taa, ye a loo liimaaniyaa saabu kamma la, aniŋ baraaji ɲinoo saabu kamma la, Ala si i maarii la junuboolu taa, a si i kafari. Man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban. Niŋ meŋ ye Laylatul Qadri suutoo taa, ye a loo liimaaniyaa kamma. Liimaaniyaa kamma ɲaadii? I be laariŋ Ala la, aduŋ i be laariŋ fanaŋ ko Ala le be i joo la ɲiŋ baraajoo ɲiŋ na. I be laariŋ ko fanaŋ Ala ye baraajoo meŋ fo jee tooɲaa le mu a ti, tasdiqan. Haa, i ye a kuwo tooɲaandi, i sonta ko haa, ɲiŋ suutoo de fisamanteyaa be jee, aduŋ ɲiŋ suutoo de baraaji baa le be jee. I be laariŋ wo kamma la, wo jikoo kamma la, i ye a suutoo ɲiŋ taa, i ye a loo. Wa ihtisaban, aniŋ fanaŋ i ye a ke baraaji ɲinoo le kamma. Haa, i ye a ke ɲiŋ ne kamma puru ka baraajoo taa ka a ɲini. I maŋ a ke ɲiŋ kamma ko too, i maŋ a ke ɲiŋ kamma ko darajoo, i maŋ a ke ɲiŋ kamma ko moolu le ye i je wo, a maŋ ke wo ti. I ye a ke muŋ ne kamma? Wo le mu baraaji ɲinoo le kamma la. Kiilaa ko niŋ meŋ ye wo ke, niŋ Ala ye a muta i maarii ye, Ala si i la junuboolu bee taa, a ye i bee kafari. Aduŋ hadamadiŋo, feŋ maŋ hadamadiŋo toora meŋ ye junuboolu sii. Feŋ maŋ hadamadiŋo toora duniyaa jaŋ meŋ ye junuboolu sii. Feŋ maŋ hadamadiŋo toora laakira meŋ ye junuboolu sii. Baawo duniyaa kono jaŋ tuma doo a maarii, niŋ a maŋ ke moo ti meŋ ka a hakiltu baake, ate si a je koroo kuwolu be a soto la. Niŋ a dunta kuu wo kuu kono a be kale la jee. Niŋ ate ye a kuŋo tiliŋ kuu wo kuu la, niŋ moolu ye i kuŋo tiliŋ meŋ na, a si sooneyaa wo le bulu. Niŋ ate ye a kuŋo tiliŋ wo la doroŋ, a si koleyaa kuwo soto jee. Muŋ ne ka wo saabu? Junuboolu le ka wo saabu. Junuboolu ka hadamadiŋo ka a kale le. Haa, wo le ye a tinna kiilaa tara sallallahu alayhi wa sallam, niŋ a be siiriŋ, i ko majilisi kiliŋo to, siidulaa kiliŋo to, i si a konti siiɲaa jelu le ma, a ka astaghfirullah wo taa a ka a fo. N be junube kafaroo ɲiniŋ na Ala bulu, astaghfirullah wa atubu ilayh, n be tuubi la a ma. N be junube kafaroo ɲiniŋ na Ala bulu, n be tuubi la a ma. I ko siidulaa kiliŋo to, i si a konti a nooma, meŋ si siyaa siiɲaa 70 ti. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye a loŋ ko Ala ye a suwandi le, ate le mu joŋolu bee fisamantewo ti. Hani wo a ka wo ke, ka n karandi, ka a yitandi ko yaara hadamadiŋo daa ɲanta tara la looriŋ ɲiŋ kaŋ waati wo waati ka junube kafaroo ɲiniŋ Ala bulu. Hadamadiŋo, niŋ junuboolu siyaata hadamadiŋo kaŋ, a ka hadamadiŋo kale kuu jamaa baa le la. Junuboolu le si naa, i si ka naata hadiisoo to ɲaamiŋ fi Sahihi Muslim. Niŋ a ye junube kuwo baara doroŋ, i si a je a sondomoo kono, i si tombi fiŋo taa i ye a napu jee. Haa, tombi fiŋo si taa a si napu jee. Fo labaŋ a sondomoo ye naa fiŋ. I ka a munta ko feŋ fiŋo meŋ ye a loŋ ko, yaani, niŋ wo keta a la tuma la meŋ na doroŋ, i ka a sondomoo si naa a si biti. I si a fo ko miraŋo, i ka a fo meŋ na ko miraŋo, niŋ i ye a taa tuma la meŋ na, i ye a bitindi. Niŋ i ye jio soo wo kaŋ, wo buka duŋ wo to. I si jio soo wo kaŋ biriŋ somondaa fo tiloo ye boyi. Niŋ miraŋo daa be yeleriŋ, wo le ka jio muta. Bari niŋ i ye miraŋo taa i ye a bitindi, wo buka jio muta. Sondomoo fanaŋ be wo le ɲaama, niŋ junuboolu naata, i salatita a ma, i salatita a ma, i salatita a ma. Kiilaa ko mujakhkhiyan, i ka a munta ko niŋ i ye keeraŋo taa i ye a bitindi silaŋ. Kawandi te a nafaa la, Alqur'aana karaŋ te a nafaa la, konotidiyaa te a nafaa la, i te Ala too fo la, i te kuu kende fo la, meŋ si a sondomoo ɲiŋ nafaa. Alamaa Ala ye m bee kisi, Alamaa Ala ye m bee tanka wo la. A be wo le ɲaama, niŋ sondomoo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ka kuu kendoolu baara, niŋ a ye kuu kendoo baara waati wo waati, i si tombo koyoo taa i ye a ke jee, i si tombo koyoo taa i ye a ke jee, i si tombo koyoo taa i ye a ke jee. Fo labaŋo a sondomoo ye naa a ye koyi fer, i si a munta ko bere koyoo, bere fiinaa meŋ ye a loŋ ko a be koyiriŋ ne lew. Haa, niŋ wo keta tuma la meŋ na, i maŋ a je le, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko meŋ ka duniyaa diyaa kalamuta, hani a tara feŋo te a bulu. Wo le mu moo ti meŋ ka duniyaa diyaa kalamuta, hani a tara diŋ te a bulu, hani a tara naafuloo te a bulu, a sondomoo si tara tenkundiŋ. Bari wo duŋ ka tara jahannama le kono, hani a tara a ye duniyaa feŋo bee le mara. Alamaa Ala ye m bee kisi, Alamaa Ala ye m bee taŋ. Kiilaa ko niŋ meŋ ye suutoo ɲiŋ loo, Ala si i la junuboolu taa, a si i kafari i ye. Idan suutoo miŋ fanaŋ mu suutoo le ti meŋ ye a loŋ ko junube kafaroo suutoo le mu a ti, ka sabati kiilaa bulu ɲaameŋ, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Niŋ a be wo ɲaama ɲiŋ suutoo ɲiŋ, kiilaa alayhi salatu wassalam, niŋ n naata a jiibee ɲiŋ fisamanteyaalu meŋ bee ŋa a fo teŋ, Qur'aanoo niŋ meŋ naata, aniŋ hadiisoo niŋ meŋ naata. Niŋ n naata kiilaa la baaroolu jiibee, kiilaa tarata alayhi salatu wassalam, a ka ɲiŋ suutoo taa, a ka a ɲini. Bari ɲiniri ɲaa siifaa ɲaadii? Haa, wo le mu ɲiŋ ti ko kiilaa tarata alayhi salatu wassalam, a sabatita ko a tarata i ka a fo meŋ ne i'tikaf. Wo le mu ka naa ka sabati misiroo kono, ka i kuntu duniyaa muumee la bee la, qat'ul alaiqi anil khalaiqi wat tafarrughi wal ishtighali bil khaliq. Haa, i ye i la duniyaa kuwolu, i ye i la tafoolu meŋ be i niŋ hadamadiŋolu bee teema, daafeŋolu bee teema, i ye a bee kuntu, i ye naa, i ye i kuŋo taa, i ye a tiliŋ Ala la. Ko i niŋ Ala dammaa le be businessoo ke la ɲiŋ tili 10. I maŋ haaju soto joŋolu la kuwo to. I ka a fo wo le al i'tikaf. I'tikaafoo mu muŋ ne ti? Wo le mu komi ŋa a fo ɲaameŋ, i ye naa, moo ye naa, a ye a faŋ taa, a ye a faŋ sasi ko a be Ala batu la ɲiŋ tili 10 bee kono, walla hani a te tili 10 noo la, ka a naata ɲaameŋ, niŋ a tara a semboo si meŋ noo noo. Niŋ a ye wo fanaŋ ke, baasi te wo la. Bari a fisamanteyaariŋo wo le mu ɲiŋ ti ko i ye tili 10 bee taa i ye a bee loo, ko kiilaa, i ye a bee batu, ko kiilaa ye a ke ɲaameŋ, sallallahu alayhi wa sallam. A naata fi hadithi Abi Sa'id, a ko kiilaa tarata alayhi salatu wassalam, a nene naata a ye i'tikaafoo ke 10. 10 banta, a ye i'tikaafoo ke 12njaŋo. A be ɲiŋ suutoo ɲiniŋ kaŋ. 12njaŋo banta, biriŋ 13njaŋo suutoo bi naa loo la doroŋ, a ko sahaaboolu ye ko, nte be i'tikaafoo ke la ɲiŋ tili labaŋo. Niŋ moo wo moo lafita, i ye a ke n fee. Sahaaba doolu naata, i bulata kiilaa fee alayhi salatu wassalam. Kiilaa ko i ye ko, a ko i ye ko, nte de, haa, i ye suutoo ɲiŋ taa le, i ye a yitandi n na, suutoo jumaa le mu a ti ɲiŋ Laylatul Qadroo ɲiŋ. Aduŋ fanaŋ ŋa a je le de, n be sujudi kaŋ potoo kono aniŋ jiyo. Mu taamanseeroo ti. Ŋa a je n be sujudi kaŋ potoo kono aniŋ jiyo. Biriŋ fanoo keta tuma la meŋ na, subaa saloo sita waatoo meŋ na, i ko suutoo ɲiŋ na, wo keta tili 21 suutoo le ti. Samaa boyita, samaa boyita. Fanoo keta, subaa saloo kiilaa finta ka sali sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id ko, a ko a ye kiilaa je alayhi salatu wassalam, a be sali kaŋ potoo kono aniŋ jiyo. Fo biriŋ saloo banta, a ye a je potoo noo niŋ jiyo, a noo tuta a faŋo to aniŋ a nuŋo la. Idan wo taamanseeroo le ti ka a yitandi ko, haa, yaara ɲiŋ suutoo de, kiilaa ko taamanseeroo meŋ yitanda a la, taamanseeroo ɲiŋ fele a fintita. Wo la na lonnaalu ko, i ko suutoo ɲiŋ a nene keta kiilaa la waatoo la alayhi salatu wassalam, a nene keta tili 21 suutoo ti le. Hadiisa doo naata meŋ ye a loŋ ko Abdullah ibn Anis, a ye a fiila, a fanaŋ ye ɲiŋ kiilaa la ɲiŋ kumakaŋo sallallahu alaihi wasallam, kiilaa la ɲiŋ kebaaroo, a ye wo siifaa le taa, a ye a saata. Bari ate la saataroo ɲiŋ kono, a ko a keta tili 23 la. I ye a je. Hadiisa doo naata Abu Hurayra radiyallahu anhu wa ardahu, a ye hadiisoo fiila, a ko i nene be siiliŋ kiilaa fee alayhi salatu wassalam. I be Laylatul Qadroo la suutoo, i be a kacaa kaŋ. Biriŋ i be a kacaa kaŋ, kiilaa ko i ye ko, muŋ na ali doo kiliŋo ye, muŋ na ali ka ali hakkiloo tu le baŋ? Moo le be ali kono meŋ hakkiloo ye a maa suutoo la, suutoo meŋ ye a loŋ ko karoo ka finti, niŋ a fintita i ka a munta ko fencoo, walla i si a fo ko keeraŋo, walla miraŋ telendaŋo, walla booloo a telendaŋo ka ke ɲaamiŋ, karoo ka muŋ na walla. Bari a wo fo sahaabaalu ye temboo meŋ na, walla daariŋo, haa, jafna, a teleŋo, niŋ a telenta temboo meŋ na, a telendaŋo ka tara ɲaamiŋ. Biriŋ a wo fo tuma la meŋ na, sahaabaalu ye a je ko a ka feŋ ne coodi jaŋ. Wo le ye a tinna Abul Husayn al-Farisi, biriŋ a be ɲiŋ hadiisoo fo la, a ko wo le mu ɲiŋ ti ko laylat 27, wo le mu tili 27 suutoo le mu wo ti. Wo suutoo ɲiŋ ne la niŋ tuma la meŋ na subaa siita, i ka a je karoo ka tara wo alihaaloo ɲiŋ ne ɲaama. Ko kiilaa ka wo le coodi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bari ɲiŋ hadiisoolu meŋ bee naata, luŋ kerekereliŋ te jee, luŋo meŋ ye a loŋ ko kiilaa ye a taa, a ye a fo sahaabaalu ye ko ɲiŋ luŋ kaari, wo le mu Laylatul Qadroo suutoo ɲiŋ ti. Wo le ye a tinna Umar la taayimoo, radiyallahu anhu wa ardahu, kiilaa la haliifa baa fulanjaŋo. I ko a tarata ka sahaabaalu taa ka i bendi. Niŋ a ye i bendi tumoo meŋ na, a ye i ɲininkaa Laylatul Qadroo mu suutoo jumaa le ti. Saayibe keebaalu, a ka wolu le sindi, niŋ a ye i sindi, a ye i ɲininkaa. I si a fo a ye ko tili 10 labaŋo le mu. Haa, baawo kiilaa ko i ye ko, taharraw iltamisuha fil ashri al awakhir min Ramadan. Ali suutoo ɲiŋ ti, ali ye a ɲiniŋ tili 10 labaŋo kono, sunkaroo la tili 10 labaŋo kono. I ko niŋ Umar ye sahaaba keebaalu taa a ye i sindi, a si Abdullah ibn Abbas taa, a si a sindi i fee. Niŋ a ye Abdullah ibn Abbas kumandi naŋ, sahaaba keebaalu si a fo a ye ko, ɲiŋ niŋ n diŋolu le mu fulaŋo ti. I be ɲiŋ sindi la n fee ɲaadii le? Umar si a fo i ye ko, niŋ i ye a je n ka a naati naŋ, ɲiŋ mu dindiŋ, hani a tara a siyo maŋ sii. Bari sondomoo le be a la, sondomoo meŋ ye a loŋ ko a hakiloo yiriwaata baake de. Aduŋ fanaŋ neŋo be a la le, neŋo meŋ ye a loŋ ko a ka tu ɲininkaaroo la waati wo waati. Idan wo saabu kamma la, Abdullah ibn Abbas si sii. Niŋ a ye sahaaba keebaalu ɲininkaa, wolu si a fo a ye ko, haa, a be tili 10 labaŋo le kono de. N maŋ a loŋ luŋ jumaa le mu. Abdullah ibn Abbas si a fo a ye ko, Ala subhanahu tabaraka wa ta'ala a ye sanfatoo woorowula dadaa le woorowula. Banku fatoo la a ye a ke woorowula ti. A ye hadamadiŋo dadaa suufu woorowula. A ye tawaafoo meŋ ka ke buŋo la woorowula le mu. Safa niŋ Marwa woorowula le mu. Beroolu mennu ka fayi, niŋ luŋo meŋ na ka bo salluŋo aniŋ a soomoo aniŋ a sinindiŋo, hijiraalu ka beroolu meŋ fayi woorowula le mu. Safa niŋ Marwa woorowula le mu. Abdullah ibn Abbas ka meŋ coodi jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko tili 27 suutoo le mu. Wo le ye a tinna lonnaalu jamaa baa, i tarata nuŋ i ka a je ko tili 27, wo le suutoo maa ti. I ko sahaabaalu kono, Ubay ibn Ka'ab, ate tarata nuŋ a ka i kali, hani a buka a fo insha Allah, a ka i kali kaloo danna siiriŋo la, ko ɲiŋ suutoo mu tili 27 suutoo le ti. Idan wo le ye a tinna lonnaa jamaa baa, i ye a je ko tili 27, wo le suutoo mu Laylatul Qadroo ɲiŋ ti. Bari ko ŋa a fo ɲaameŋ, a naata fi hadith Ubada, hadith Ubada, naam. Ko kiilaa tarata sallallahu alayhi wa sallam, a ko Laylatul Qadroo ɲiŋ suutoo, i ye a yitandi a la le. I ye a yitandi a la tuma la meŋ na, biriŋ i ye a yitandi a la tuma la meŋ na, kiilaa be fintita alayhi salatu wassalam, a naata puru ka naa ka sahaabaalu taa, ka i kibaari suutoo meŋ mu a ti, biriŋ a naata tuma la meŋ na doroŋ, janniŋ a ka futa sahaabaalu ma, moo fula keleta, i fitinata misilime kundaa to, i fitinata. Biriŋ i fitinata tuma la meŋ na doroŋ, kiilaa taata ka wolu fata, ka wolu teemoo dadaa doroŋ, Ala ye a la londoo ɲiŋ taa, a ye a bondi a kuŋo kono, a ye a samba. Bari Laylatul Qadroo suutoo maŋ taa, a be jee le, a be mantoo kono. Baawo moo doolu le ye a fo ko Laylatul Qadroo, Ala ye wo le faŋo bondi, a ye a samba. Hani, Laylatul Qadroo be jee le, bari a londoo, Ala ye wo le taa, a ye a bondi kiilaa bulu alayhi salatu wassalam. Kiilaa ko i ye a yitandi n na suutoo jumaa le mu, moo fula fitinata. Biriŋ i fitinata temboo meŋ na, a taata wo to doroŋ, Ala la laɲinoo kaŋ, Ala naata naa suutoo ɲiŋ taa, a ye a selendi. Bari niŋ i ye a je Ala ye wo fanaŋ ke, alhamdulillah. Fisamanteyaa baa le fanaŋ be wo to. Baawo niŋ a tara ŋa a loŋ suutoo jumaa le mu a ti, i be a je la jamaa baa, hani a maŋ ke m bee ti, bari moo jamaa baa, i be muŋ ne ke la, i be naa, i be suutoo ɲinita la ka a kerekere batoo la, niŋ a bota wo la i te suutoo koteŋ, i te a batu la koteŋ, i te Ala batu la. Bari i maŋ a je silaŋ, niŋ moo wo moo nooto siyaata, i hamoo warata, i lafita suutoo ɲiŋ soto la, i be tili 10o bee le maa la, a la kalooru suutoolu, suutoolu mennu ye a loŋ ko kalooroolu le mu i ti, walla suutoolu mennu ye a loŋ ko fula kaŋ kewolu le mu i ti, i be i bee le taa la, i ye i bee ɲiniŋ, i te a keseŋ na, ka a be naa ɲaameŋ. Baawo kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye ɲiŋ ne fo ko, a ko ali a ɲini tili 10 labaŋo kono. Aduŋ ate ye a ɲini tili 10 labaŋo bee le kono. Ate kiilaa alayhi salatu wassalam, a naata naa hadiisoolu taa, ka sahaabaalu hani kabi, ka a sutiyandi i ye, ka a sutiyandi i ye, ɲiŋ kamma la ko i si sutiyaa noo a la ɲaa wo ɲaa ɲaama. A ko i ko ali a ɲini suutoolu kono mennu ye a loŋ ko kalooroolu le mu i ti, tili 1, tili 21, 23, 25, 27, 29, ɲinnu le mu tiloolu ti mennu ye a loŋ ko kiilaa ye sahaabaalu taa, a ko i ko ali a ɲini wo suutoolu kono, kalooroolu. Haa, jikoo be jee ko a be tara la wolu le to. Bari saayiŋ suutoolu ɲiŋ fanaŋ niŋ i be a ɲiniŋ na i kono, ɲiniŋ ɲaa ɲaadii le mu? Baawo a naata hadiisoo to fi hadiisi Abi Said, aniŋ hadiisi Ibn Abbasin, a ko fi tasi'atin tabqa, fi sabi'atin tabqa, fi khamisatin tabqa. Haa, niŋ tili 9 tuta, niŋ tili 7 tuta, niŋ tili 5 tuta, a tuta sunkaroo ɲiŋ. Lonnaalu ko wo le ye a tinna a be wolu kono, Ibn Taymiyyah rahimahullah, a ko ɲiŋ hadiisoo a fasarata le de. Kiilaa ka ɲiŋ tiloolu meŋ fo, hani ɲiŋ kalooroolu meŋ a ka i fo teŋ. Niŋ m be a sumaŋ na tuma la wo tuma la, a maŋ ke ko sunkaroo la tiloolu meŋ tambita m be a sumaŋ na wolu la de. Masalan, bii ntolu be tili 18 le kono. Ŋa a loŋ ko sooma mu 19 ti. Niŋ wo sumandiroo le mu, m bee ye wo loŋ ne. Bari kiilaa ko tabqa, meŋ be tu la jee. Saayiŋ ntolu maŋ a loŋ meŋ be tu la sunkaroo to. Fo ŋa a loŋ ne sunkaroo jelu le tuta jee. Niŋ n taata fo tili 21, n ko bii le m be 21ŋo dati la. M bee ka a fo le ko a si ke noo tili 10 ne tuta jee, a si ke noo tili 9 le tuta jee. Baawo m maŋ a loŋ sunkaroo fo a be ke la tili 29 le ti baŋ, fo a be ke la tili 30 le ti. Idan niŋ sunkaroo be ke la tili 29 le ti, i be a je la ko niŋ ŋa sumandiroo taa, ŋa suutoolu taa, ŋa i sumaŋ sunkaroo to meŋ tuta jee, i be a je la ko wo la resultoo a be fata la le niŋ tuma la meŋ na ŋa sunkaroo taa ŋa a sumaŋ ko a be ke la tili 30 le ti. Baawo niŋ ŋa a sumaŋ ko a be ke la tili 30 le ti, i be a je la ko kontiroo be taa la, a be yelema la. Niŋ sunkaroo be ke la tili 30 le ti, niŋ ko kononto le tuta jee. Aniŋ niŋ sunkaroo be ke la tili 29 le ti, niŋ ko kononto le tuta jee, wolu la kontiroolu te ke la kiliŋ ti. Idan, kalaroolu ɲiŋ fanaŋ, wo suutoolu fanaŋ, i ka a fo meŋ na layalil witr, a be looriŋ ɲiŋ ne kaŋ ko suutoolu meŋ taata i tuta jee. Idan, niŋ a be wo ɲaama, ntolu niŋ m be suutoo meŋ kono, ntolu ka a je ko wo mu kalaroo ti, a si ke noo a ye ke fulakankewo ti, wo suutoo ɲiŋ te ke noo wo ti. Baawo sumandiroo maŋ ke meŋ tambita ko ŋa a fo ɲaameŋ, bari sumandiroo mu meŋ ti wo le meŋ bi naa naŋ. Aduŋ ntolu maŋ a loŋ meŋ bi naa, fo sunkaroo be ke la tili 29 ti, fo a be ke la tili 30 ti. Wo le ye a tinna meŋ koyita doroŋ, baadiŋ misilimoo, i ye sunkaroo la ɲiŋ tili 10 labaŋo, i ye a bee ɲiniŋ, ko kiilaa ye a ɲiniŋ ɲaameŋ, alayhi salatu wassalam. I ye itikaafoo ke jee, niŋ i maŋ wo ke noo, i ye a bee loo, i semboo ye meŋ noo noo, i ka naa suutoo taa, i ka a keseŋ, ka a je ko ɲiŋ suutoo le mu suutoo ti, ɲiŋ suutoo le mu suutoo doo ti. Baawo a si ke noo ite ye suutoo doo sumaŋ ko, wo be ke noo la kalaroo ti, a si ke noo wo ke fulakankewo ti. Baawo i maŋ a loŋ sunkaroo be ke la tili jelu le ti. Ɲiŋ ne mu tafsiri ɲaa ti meŋ ye a loŋ ko wo le sahayaata. Idan niŋ a be wo ɲaama, hadiisoolu taata le mennu tambita ko ŋa i saata ɲaameŋ, ka coodiroo ke suutoo doolu la, bari kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko wo le sahayaata, wo le mu ɲiŋ ti ko, kuma maŋ bo kiilaa bulu alayhi salatu wassalam, niŋ a si suutoo kiliŋ taa, a si a kerekere ko a ɲanta wo suutoo dammaa le mu kiliŋ, wo suutoo dammaa le si ke noo Laylatul Qadroo ɲiŋ suutoo ɲiŋ ti. Idan wo le mu kumakaŋo ti meŋ ye a loŋ ko a sabatita, a sahayaata. Bari wo le ye a tinna ɲiŋ hadiisoolu niŋ i ye i jiibee, doo ko tili 21, doo ye coodiroo ke 23, doo ye coodiroo ke 27. Niŋ i naata i jiibee, wo le ye a tinna lonnaa doolu ko, i ko ɲiŋ hadiisoolu niŋ i lafita ŋa i bee kafu ɲoo ma, sila te jee n si meŋ taa noo fo ka a je ko wo yeta yaara faŋ Laylatul Qadroo waati doo a ka sawuŋ sawuŋ ne, wo le ye a tinna lonnaa doolu ye wo fo. Aduŋ kumakaŋ ne meŋ ye a loŋ ko a bambaŋ-baata le. Haa, Imam Nawawi ye a fo wo le ɲaama. A ko ɲiŋ hadiisoolu niŋ ko ŋa i bee kafu ɲoo ma, baawo hadiisoolu bee sahayaata le. I te doo murundi la i ye a fo ɲiŋ ne sahayaata, ɲiŋ nte. A bee sahayaata. A bee bota kiilaa le bala alayhi salatu wassalam. Saayiŋ meŋ be jee, i ko feere te jee, sila koteŋ te jee, n si hadiisoolu fasari noo meŋ na fo ka a je ko Laylatul Qadroo wo te yaara suutoolu i ka sawuŋ sawuŋ ne. Idan niŋ a be wo ɲaama, moo ka naa taa, i ka suutoo kiliŋ taa, i ka a kerekere, ka a je ko wo suutoo dammaa n ɲanta ŋa wo le taa, ŋa a ke batoo ti. I ɲanta i ye tili 10-wo ɲiŋ bee taa, i ye a bee ɲiniŋ, i ye Laylatul Qadroo ɲiniŋ a bee kono, i ye i durukoto, i ye Ala batoo siyandi ɲiŋ tili 10-olu muumee bee kono, fo janniŋ a be baŋ na. Wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko kiilaa ye a ke wo le ɲaama alayhi salatu wassalam. Wo le mu siloo ti kiilaa ye sahaabalu taa, a ye i suusundi meŋ na, a ye i karandi meŋ na, a ye siloo meŋ yitandi i la, niŋ moo wo moo lafita, i be ɲiŋ suutoo deema kaŋ, i lafita i ye a soto. I ɲanta i ye tili 10-wo bee taa, i ye a bee balundi. Alamaa Ala ye m bee nootindi tili 10-olu ɲiŋ loo la, ka i loo Ala kamma la, ka i loo liimaaniyaa kamma la, ka i loo baraaji ɲinoo kamma la, a kana ke fayitoo ti, a kana ke moolu jeerindoo ti, a kana ke moolu moyindoo ti, a ye ke baara ti meŋ ye a loŋ ko a be kalisa la ate Ala ye subhanahu tabaraka wa taala. Alamaa Ala ye m bee ke moolu ti mennu ye a loŋ i ka kumoo moyi ka bula a kendemaa nooma. Alamaa Ala ye n nootindi ŋa sunkaroo ɲiŋ taa, a ye n jeerindi a labaŋo la. A ye m maabee sunkari jamaa jamaa fanaŋ na saŋ jamaa jamaa la. Ala ye n na batoolu taa a ye i muta, a ye n na junuboolu taa a ye i kafari. هذا الله تعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.